rasonyo. Lah ado calon, Kak? Ada nggak ya? Bilo KSKA, Kak Boja? Tanggal 11. Konser di Pantai Maharani lah, Kak. Iya. Anamon, makasih. Aku nggak ngerti kakak ngomong apa. Yo, tonton je lah, sayang. Ya. Kak Tommy yang nama, akonyo banyak Tommy-nyo. Pekanbaru sapa dong, Kak? Halo, Pekanbaru. Silaping, Silaping kemarin. Taragak pulang sambia mancaliak Fauzan nah. Spill baju Kak Puja ini. Iko ko baju alah lamo ko nah. Iko ko baju alah. Alah bara tahun, alah 3 tahun baju iko ko. Nyo ado bara warna iko, ado kuniang, ado putiah, samo warna biru. Hah? Juna, Kak Juna, makasih. Makasih, Kak Juna, ya Allah, baik banget. Tabang-tabang jo diagiahnyo awak, eh. Hah? Suka banget. Makasih, Kak Juna. Kak lai nio jo awak, Kak, bol. Kapan, Kak, ikut TikTokku, Kak? Lubuk Linggau sapa dong, Kak? Halo, kapan ke Kerinci? Insya Allah nanti. Nio jadi bini Uda, dia. Nio dah. Nio, nio. Kecek baserak sini cinta awaknyo. Dari tadi diajak nikah, indak ado tibo ka rumah. Manga namonyo. Diajak nikah tu pai ka rumahnyo, dilamarnyo. Kalau mangecek di siko gampang nyo, udah bisa, udah mangetik banyak-banyak nyo di siko mah. Berapa Una ni ka Palembang? Oh. Ndak tahu doh, kalian kontak aja lah. Salam dari Bukittinggi, kontak aja dek nomor yang tertera di bio tu, guys. Pernah Kak Dumai? Pernah. Berapa undangannya ke Natal, Kak? Mandailing Natal berapa ya? Nggak tahu lah. Nanti di ini aja. Keluar bahasa Inggrisnya. Nah, bahasa Inggris kami ko dah yo. Iko bahaso Minangkabau. Jan Pariaman asli yo. Pariaman badantang. Tapaso batanyo surang, jikok lai ka sanang. Ndak pandai yo, tante, ndak pandai kami nyanyi pakai nada-nada dendang tu, nanti ajarin aku ya. Nah, di komen ni, wak di lagi gift. Ya, di komen.